Ndi nthawi ya nkhani mwachidule kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wayamikira ndi kuthokoza maiko oyandikana ndi dziko lino pa thandizo lomwe akhala akupereka pa nthawi yomwe dziko lino lakhala likukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Dr Chakwera wanena izi ku Lilongwe pa mwambo wa misa yotsekulira zokambirana za ma episikopi a mpingo wa Katolika a m'maiko a Malawi, Zambia ndi Zimbabwe. President Chakwera wati dziko la Malawi lakhala likumva chikondi cha ubale wa maikowa pa nthawi ya mavutoyi. Bungwe la Green Climate Fund, GCF, lati lipereka ndalama zokwana 52.3 million dollars zomwe ndi pafupifupi 91 billion kwacha kuti zithandizire dziko la Malawi pa ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo. Ntchitoyi ayigwira kudzera ku bungwe loona za chakudya pa dziko lonse la Food and Agriculture Organization, FAO, lomwe lifikire anthu oposa 500,000 ndipo agwira ntchitoyi kwa zaka 6. Akatswiri pa zaumoyo ati kupezeka kwa zipangizo zogwiritsa ntchito mu zipatala kungathandize kuchepetsa mavuto omwe odwala amakomana nawo. Mkulu wa zaumoyo m'boma la Mulanje a Lloyd Njikho ndiwo anena izi pomwe amalandira chipangizo chosungiramo magazi pa chipatala cha boma cha Mulanje. Popereka chipangizochi, mmodzi wa akuluakulu ku National Bank a William Chatsala ati thandizoli ndi gawo limodzi la ntchito zachifundo zomwe kampani yawo imagwira. Anthu pafupifupi 7,000 a m'madera ovuta kufikako kwa mafumu aakulu Makanjira komanso Lulanga alandira thandizo la chipatala kuchokera kwa madokotala a pa chipatala chachikulu cha Mangochi. Thandizoli alipereka mothandizidwa ndi bungwe la ntchito zachifundo la mdziko la Germany la Hilal Africa. Madotolowa adakhazikika kumaderawa kwa masiku awiri ndipo athandiza anthu odwala nthenda zosiyanasiyana. Munkhani zamasewero, matimu a Bangwe All Stars ndi Mighty Tigers akukumana mu masewero a mu mpikisano wa TNM pa bwalo la Mpira ku Chiwembe. Timu ya Bangwe ili pa chiopsezo chotuluka mu mpikisanowu pomwe ili pa nambala 15 pomwe timu ya Tigers ili pa nambala 13. Nkhani mwachidule ndi zomwezi ndipo munali ndine Aida Chiwaya. Mwakoma nonse.